está rompiéndose a pedazos. Unos lloran de pura tristeza y otros de impotencia. Estoy sintiendo la agonía de los que están sufriendo, que son presas de la naturaleza y de la injusticia en el mundo. Un grito de amor que alivia el dolor, un canto al valor que calme a tu corazón. Pueblos del mundo necesitan de tu mano. Si lo intentas de todo corazón, calmarás sus tristezas. Dejemos atrás el egoísmo que destruye el planeta. Queremos vivir en paz y yo quiero vivir así. Hay que unirnos con amor, es un deber humano. Es tu hermano, el que sufre nos necesita hoy.